keieu, wauneki Isonahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Oh iet oaralap en sapwellimatail rongen rahnwet: keieu, sawas sang palien US Department of Interior; keriau, mehn kapehse kapw me pid kepinsaleh de soumwahu COVID-19; oh kesiluh, sapwellimatail weather report de iren masanleng. Rohng sang Kolonia, wehin Pohnpei. Ni Epreil 1 en pahr 2020, palien rohng nan sapwellimatail radio en Pohnpei patohwan alehdi ehu rohng me kasalehda me palien US Department of Interior, DOI, patohwandahr wain sent ieu me patopato ni tala 8,588,924 pahn Technical Association Program, TAP, me pato pahn Emergency Grant pwehn sewese palien Public Health Officers Association oh alehda depwainda arail dipwisou en doadoahk kan ong kahpwal en kepinsaleh de soumwahu en coronavirus de COVID-19. Oh dipwisou pwukat iei GeneXpert kits oh mesihn ong wehin FSM, Republic en wehin Marshall Island, Republic en Palau, oh wehi kan me mi pahn apwal en US nan Pacific Territories. Rahnwet wehin Pohnpei koasoandi mwenek en kepinsaleh de soumwahu en COVID-19 kin pakadarla ni Guam Public Health Laboratory, wasa Center for Disease Control oh Prevention ong ni koasoi, oh koasoi kin kak sansal nan irairen rahn siluh de limau. Dipwisou pwukat iei test kits oh mesihn wet pahn inenen pahn katikala wiepen doadoahk oh pahn inenen sewese sapwellimatail tohndoadoahk en mwohn wini en kak tehkada mwahu ma mie aramas me iangehr alehdi kahpwal en kepinsaleh de soumwahu en coronavirus de COVID-19. Palien Pacific Island Health Officers Association patohwan ehuong palien FSM Department en Health oh Social Affairs ong ni anahn en sawas pwukat me pahn patohwan wiawi ong wehin FSM oh wehi kan en US Pacific Territories. Keriaun sapwellimatail rongen rahnwet, mehn kapehse kapw de update ong kepinsaleh de soumwahu COVID-19 de coronavirus. Palien WHO de World Health Organization ni Epreil 2 en pahr 2020 kasalehdahr uwen tohtohn aramas me patohwan iangehr alehdi kahpwal en kepinsaleh de soumwahu coronavirus de COVID-19 wet me patopatohier ni aramas 750,809. Nanpwungen aramas 750,809 wet me 57,610 me ahpwtehn alehdi, oh me melahr irail aramas 36,404, oh me ahpwtehn kepinsaledala de mehla irail aramas 3,301. Leledohr ni Epreil 2 en pahr 2020, wehi kan me report kasalehda me kepinsaleh de soumwahu wet patohier iei nan wehin Western Pacific Region, aramas me iangehr alehdi kahpwal en kepinsaleh de soumwahu wet irail aramas 14,868, me ahpwtehn alehdi irail aramas 1,093, me melahr irail aramas 3,671, oh me 22 me ahpwtehn kepinsaledala de mehla. Nan wehin European Region irail aramas me iangehr alehdi kahpwal en kepinsaleh de soumwahu wet iei irail aramas 423,946, oh me 131 me ahpwtehn alehdi, oh me melahr irail aramas 26,694, oh me ahpwtehn mehla irail aramas 2,733. Nan wehi kan en Southeast Asia me patohwan iangehr alehdi kahpwal en kopin salehd de soumwahu wet irail aramas 4,215, oh me 131 me ahpwtehn alehdi, oh me 166 me melahr, oh me walimen me ahpwtehn mehla. Wehi kan en palien Eastern Median Region irail aramas kan me patohwan iangehr alehdi kahpwal en kopin salehd wet irail aramas 5,349, oh me 4,020 me ahpwtehn iang alehdi, oh me melahr irail aramas 2,954, oh me 142 me ahpwtehn mehla. Wehi kan en Americas irail aramas me patohwan iangehr alehdi kahpwal en kopin salehd wet iei irail aramas 663,014 me iangehr alehdi kahpwal en kopin salehd wet, oh me 2931 me ahpwtehn iang alehdi, oh me melahr irail aramas 2,836, oh me 379 me ahpwtehn mehla. Wehi kan en palien African Region irail aramas me patohwan iangehr alehdi kahpwal en kopin salehd de soumwahu wet irail aramas 3,786, oh me 306 me ahpwtehn iang alehdi, oh me melahr de kopin salehdalahr irail aramas 77, oh me 17 me ahpwtehn kopin salehdala. Palien WHO pil patohwan doulahr oh pil patohwandahr iren kaweid keiong wiepen perehsang komwi kopin salehd de soumwahu en COVID-19. Ansou koaros omwiomwki pihl oh sohp de hand sanitizer pwehn kihsang mwahs ni peh. Ansou koaros perehwomw oh tumwomw ansoun kopokop oh asi pwe dehr kadaupese mwahs en soumwahu, dehr keiong pahn irail me soumwahu kan nan irair en piht 6, pwe komwi de alehdi mwahs en soumwahu sang irail me soumwahu kan. Omwiomw mwohn ahmw doke mese, tumwe oh awa pwehn perehsang komwi mwahs en soumwahu kan. Dehr kang udiken mahn me sohte lou, oh ma komw ahneki kahpwal en kopin salehd de soumwahu, karakar, kopokop, de kahpwal en esingek, a komw kalahngan call mwohn Wini en Pohnpei ni nempehn delepwohn 320-3109. Oh kaimwiseklahn sapwellimatail rongen rahnwet e pahn pid iren masanlahng en Pohnpei. Iren masanlahng en Pohnpei rahnwet, Epreil 2, 2020, uh loal pahn mihmi ni piht 3.8, kuloak 6 minit 52 daulih nimenseng, uh ngalangal pahn mihmi ni piht 2.1, kuloak 10 minit 32 nipwong. Rahnwet ahng pahn usang nanpwungen paliepeng oh palimese ni knot 8 lel 9. Ilok likin paina pahn kohda lel ni piht 8 lel 9. Rahnwet pahn ketipin oh pahn mie mwarmwarahken keteu. Pwohnget lel pwongen lakapw Nialem, ahng pahn usang nanpwungen paliepeng oh palimese ni knot 15 lel 20. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 7 lel 9, oh pahn ketipin iangahki mwarmwarahken keteu. Rahn Kaunop ahng pahn usang paliepeng oh palimese ni knot 10 lel 20, oh pahn depwek iangahki mwarmwarahken keteu. Wanlomwlomw ren aio mihmi ni dikri 86, wanlomwlomw ren menseng wet mihmi ni dikri 81. Wen keteu me mweredi nan irair en awa 24 mihmi ni inches 0.05, oh wen keteu me mweredi nan sounpwong en Mahs mihmi ni inches 0.05. Ketipin pahn kihrla kuloak 6 minit 36 ni soutik, oh pahn dakada kuloak 6 minit 24 nimenseng. Maing ko, iei met audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.